Hain pislik. Hain. Şimdi beni iyi dinliyorsun. Bana Tuğtekin'i getireceksin. Vakit gelmiştir. Onu darboğazda bekleyeceğim. Emredersin Noyan. Yiğit'ten beklediğim haber geldi Tuğtekin Bey. İsyancı beylerin karargahına gideceğim. Gökçe Hatun'u ararken sakın ola öfkene kapılıp tuzağına düşmeyesin. İkinizin de yaşaması buna bağlıdır. Hainin kim olduğunu biliyorsun. Arkasında kim olduğunu da. Tedbirini alasın. Seni tuzağa çekecekler. Bizim payımıza Hazreti Hüseyin gibi tuzağa çekilip bir damla suya hasret ölmek varsa şehadet şerbetini içeriz Tuğtekin Bey. Eyvallah. İsyancı beylerle konuşup bunun köpeğin bir oyunu olduğunu anlatacağım. Ya sana inanmazlarsa? Sevdiklerimizin hayatı buna bağlıdır Tuğtekin Bey. Hakkını helal et. Noyan size mutlaka bir işaret yollayacaktır. Uyanık olasın. Merak etmeyin. Ertuğrul Bey, Allah izin verir de bu beladan kurtulursak seninle Bizans sınırına geleceğimi bilmeni isterim. Ben de obam da emrindedir. Allah hepimizin yardımcısı olsun Tuğtekin Bey. Amin. Az kaldı Gökçe Hatun. Bir daha hiç ayrılmamak üzere yerine kavuşacaksın. Tuğtekin bunları yanına koyar mı sanırsın soysuz? Erin gibi ataşlısın sen de. Ataşlı olan hasretinden bir tat düşmüştür. Daha fazla bekletmeyelim. Madem kaderine götürecek seni Aktolgalı, o vakit yolun açık olsun. Güneş tenini yakmasın. Yağmur canını üşütmesin. Ayağına taş değmesin. Su gibi git, su gibi dön obana. Obamıza, kardeşime.
Devletimize kastedenlerin hesabını sor. Öyle gel Ertuğrul. Bilesin ki sevdiklerimize, uğruna ölmeyi göze aldıklarımıza gitmekteyim. Akdolgalı kuş misali götürür, tez vakitte geri getirir beni.